Зручне сидіння для водія, яке можна відрегулювати індивідуально, та просторий салон, здатний вмістити до 83 пасажирів. У Житомирі розпочали тестування електробусу китайського виробника SkyWell. Цей автобус приїхав своїм ходом із Києва, витративши на дорогу усього 36% заряду акумулятору. У Житомирі техніки його оглянуть у трамвайно-тролейбусному управлінні, і потім транспорт так само своїм ходом повернеться до столиці. За словами міського голови, місто дуже довго підшуковувало підходящий варіант такого виду екологічного транспорту. Долго подбирали партнеров для этого проекта, и только я был на 4 заводах в Китае, которые производят разные были предложения. Сейчас, я думаю, директор компании представит более подробно, даст и техническую информацию, и там ценовой диапазон и все остальное. А главное, расскажет о самом производителе и о эксплуатационных характеристиках такого вида транспорта, потому что изначальная цена достаточно высокая цена изначально, она потом, если мы смотрим хотя бы период 5 лет, во многом окупается из-за разницы в эксплуатации. Скажу только, что производитель SkyWell, он в год производит в Китае 25 тисяч електробусів. Офіційний представник китайської компанії в Україні розповів, що під час тестування у Києві водієві навіть не вдалося розрядити автобус повністю. Ці електробуси, вони свободно проїжджають 300 кілометрів. Тобто в городському циклі ми їх тестували під нагрузкою, балластировали, если вы знаете, да, это укладываются мешки с песком, которые имитируют вес пассажиров. Мы тестировали в этом режиме по городским холмам города Киева. Зимой тест показал 287 километров. Это до перехода в эконом-режим. После перехода в эконом-режим автобус успешно доехал до базы. То есть общий километраж, чтобы вот он вообще встал, мы так и не протестировали, то есть мы даже не знаем, что, сколько бы он проехал, если бы он ехал уже так вот до момента полной остановки. Вот, то есть в итоге он, когда приехал на базу, это было уже 290 километров, мы просто не стали дальше рисковать, но убедились в том, что свои 300 километров он даже под загрузкой в зимний период проходит. Залежно від комплектації, ціна на такий 12-метровий транспортний засіб може коливатись від 290 до 320 тисяч доларів. Є й дешевший 8-метровий електробус. Він коштує від 240 до 270 тисяч доларів. Офіційні представники китайського виробника також і дають гарантію на електробуси. Гарантійний срок на ці електробуси 3 года, 200 тысяч километров пробега, на аккумуляторы мы даем гарантию 5 лет. То, что касается эксплуатационных, опять же, сроков по аккумуляторам, они рассчитаны на 5000 циклов, но с учетом того, что на одном заряде электробус проезжает порядка 300 километров, перемножив 300 на 5000, мы получаем максимальный срок эксплуатации аккумуляторов, это 1,5 миллиона километров. Но в наших условиях, я думаю, що це не буде 1,5 мільйона, але це буде більше, ніж 1 мільйон кілометрів однозначно. Після оглядин електробус від'їхав до ДТУ, де його мають оглянути спеціалісти підприємства.